Pisasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kanagdal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo, paulwan. Ti agong ni Pidong. Kadawyanan, kadagiti ubing, ti agbalin, sutil. Ngam sa bali, ti paglaingan ni Pidong. Naasam daytoy nga agulbod, kat dayta, ti pangbabalawan kankwana, dagiti pada na. Saan met ang nagliway ti inana anang bagbaga kankwana. Ngam kanayon latta daytoy, nga agsao iti palso, kat kanayon pay nga agulbod. Kas iti maysa nga aldaw, kat. Anya kamutan Pidong, nagsimple lang matim paaramid ko kan ka. Kunam an aramid mon. Ngam saan pa'y matlagayam? Nanang? Naimbag ko ma, no saan ka nagulbod kanyak. Maawatak ko mapay. Sorry, Nanang. Saan ton maulit? Kanayon kadilatan akasta, Pidong. Huh? Tunggal agulbod ka, agkid daw ka, iti pamakawan. Tunggal agulbod ka, ibagam adimon ulitan. Ngam isuntumot lang ti aramidam. Sandak ko ba nakaungot, Nanang? Pangasiyo? Saan ka akaungat, anak ko? Bagbagaan ka laeng. Gaputan na alas ti kasta nga aramid ti ubing. Ti agulbod. Iso asapay la ko ma, tamaawatan nak, anak ko. Naungtan ka anya, Pidong. Sana niya? Di naktupa yung ungtan ni Nanang ko. Imposible di nakaungtan Kat no nalaos ti pungtot na itayamang sapsapol kan ka? Nagulbod ka no? Ha? Oh, makitam, nakadkadlaw manin nga gululbod ka. Ibagbaga man di nakainungtan. Nga minungtan na ka anya. Nagadungay bagbagang pinang. Di ta ka man lang. Makapasuron ka. Jakman mo't amo, no asino ti imalaan ti anak ta, bakit? Pinadakkel ta mo't itinasaya at asursuro. Ngumawan lat ta. Bayat ti panagdakkel na, kumarkaro pa ti panagbalin na nga ulbod. Saan ta asardayan abagbagaan, lakay? Kakaisuna nga anak ta ni Pidong. Talaga kas tataramidan ta. Ngamin, datamot lang ti nakababain, no saan ngagbaliw ni Pido. Naku namon. Ayan naman na yan. Ay, jak nga rudam mo. Nagpakada itay amapan makiayayam. Anggam aging gaita, awan pa'y mutlaeng. Ala, sana bale, tayo nakitahan iti ayan na. Alaman nga ron, takasaritak mat ta anak ta. Damukit nagawid doon, Nana. Pinanawan na namin itay, iti agaayam kami. Kasta aya, pinang. Wan, Nana. Ay napanan man nga tan, di anak ko. Amang ano na paniti ayan dagiti daddo maakay ayam mi Ala, agyaman nak pinang, ha? Sige, tenak pa'y sapulan ni Pidong. Sige, Nana. Kat no addamanan madi anaaramid kan ka di anak ko. Pasensya ka la ko man, ha? Wan, Nana. Naimbaglakit din. Tanasingpat kayo akaay-ayam di anak ko. Ay, tano saan? Jaklaam mon asawan. At ka lang iti silid mo, kunam, Pidong. Tatang. At day ta ka manen anak ko. Agul ulbud ka manen. Saan? Agpaiso ti bagbagak. No adda ka lang iti silid mo, di na amuan mi kumadagos. Adak nga rod iti silid ko. Agpaiso ti bagbagak. Pidong, anak, imbagak mo ten. Likli ka munta agulbod. Tamangan no day tantukit diti pa kay sagmakam. Amangan no adan tumang dusakin ka, sige ka. Ha? Kaya't mo nga rod, amadusa ka. Apay kumangay amadusak, tatang. Gapo iti panagululbod mo, anak ko. Sa anak mo't nga gululbod. Anya ka mo't ten, Pidong. Kaibagbagak lang nga sarde nga munta agulbod. Ngam natangkan na ti ulom. Di na ka din pagpungtutan.
Ha? No imbagak kan ka sardingamon ta agulbod, sardingam ko man, tapno nasaya at kakanyak. Diyak kaya't atuladam ti ugali di kaayayam mo ani Pidong Pinang. Nanang? Dakes nga ugali ti agulbod. Oy, nanang, jak to aramidan dayjay. No apay mat ngamin asaan ama disiplina ang dagiti dadakkel na ni Pidong. Saan man, nanang? Kanayo na bagbagaan ni nanang na, ngam naulbod latta. Ay na, nagalas nga ugali ti kasjay anak ko. Narigat ti adda pa kasarsaritaan na. Nanang? Iso asi ka, agsingsingpat ka. Di mo tultuladen ni Pidong. Tauray po utam dayto nga ibagak. Addan to pa kadidigraan na, gapo iti kasjay nga aramid na. Nanang, inak agiskwelan. Inikan na ka ni ti kwartam ni tatang mo? Kwa, saan pa'y mo't nanang? Dumawatak kanun ka. O sige, mabit lang nga rod ha. Adtoy, inutam day amumat asaan tayo abak nang. Oo, nanang. Sige, mapaanakon. Sige, agan-anad ka, anak ko. Kat no inikak ko iti kwarta na. Kat no imbaga na saan ka no? Iso nga inikak manan Ay na. Talaga nga ulbod di anak ta. Bakit? Anya nga tayo ti rumbang aramidan takan ko ana. Maumumak pa yan. Kanayon ta bagbagaan. Ngamsaan matlata dungag. Di na matlata maikat ti kinaulbod na. Antonio. Diyak kayatan da ito yung aramidan na. Ha? Inton sumangpat numalang. Talaga nga ikakon iti pagnakman na. Pidong, apa yan ti kapay lamapan ni Class Romeo? Madamdaman ton Pinang. Agar arami dakpay ngamin iti assignment ko. Ha? Anggar anamit ka kunam kat nakatugaw ka laang man. Basta! Kanti assignment, iti ba na itirumpa nga pangaramidan? Nagadukot nga ipagbagamon. Panawan nakman. O sige, makamo ka. Makapasurong day Pinang. Manakibiyang. Aguray akong iti gundaway. Tapno makarwarak diti pagdalan. Masadutak nga klase. Inaklangan aglakwat siya. Tadamat kwartak. Saan akong asumrad? Oh, Pidong, apay nga da ka ditoy. Di matrumbang lang adda ka kumay di pagadalan. Awan di maestrami, nana. Aya? Awan, nana. Iswa pinagawid da kamin. Sayang mo't nga rod ti may sang aldaw yu iti pagadalan Iwan nga rod. Kat papanam nga roden ngay. Agawid akon Awan mo't sirek ko. Iso nga agawid akon. Tatumulong ak iji balay. Nagsayaatan ti kasta nga imbagam, Pidong. Una, nana. Kasta nga min ti rumbeng. Tulungan ti anak. Dagiti dadakkel na. Ne, Pinang, sigamot gayam. Indagas ko lang dito'y surat, nana. Ha? Anya da ito'y asurat. Surat ti maestra ni Pidong para kada kayo. Ne, apay asikapay lang tinangtedan na ngay. Apay adi na pala inted ka ni Pidong. Kat no saan mata nagklase ngamin ni Pidong, nana? Anya? Day tatiag pa iso. Manmano ka no asumrag. Iswa siya kung tinangtadan ti maestra na iti surat para kada kayo. Among Pidong, nadnadlaw nga inuulbo dagiti ibagbagam. Sa anak nga ulbudan niya. Ngam dayta ti agdadata nga aramid mo. Di nakmut amam mo. Apayakas ti bagbagam kanya. Gapo ta iso ti agpaiso. Nagadungay bagbagam. Makapasurong ka mata kasarsarita alakay. Ay, una yan ti kasta nga ugalim. Naulbod ka lang aruday. Naalas pa'y ti ugalim.
Iso arumbeng la maikan ka iti pagnakmam. Ha? Manipod ita. Pagbabawyamon ti kinaulbod mo. Iti tunggal kanito nga agulbod ka. Adda karkar na amadlaw mo iti bagim. Ay, una yun ni Pidong. Katno ko na ng awan ti maestra na iti nagsabat kami. Iso asaan ka nun ang nagklase. Ay, sana pod no dayta, nanang. Anyamutan. Talaga anapaklan nga ulbod ni Pidong. Talaga, nanang. Kaanon to nga tanga agbaliw day di agayim mo aya, Pinang. Jack ammo. Ne, ti kanayon nga ibilin ko kan ka anak ko, ah. Di mo tultuladan ni Pidong. Dakes nga ugali ti agulbod. Sa dino tinagapwam Pidong. Apay nga itakalaeng asimbangpet? Ijay pagadalan, nanang. Pidong, ano ti mapaspasamakan ka, Pidong? Kalat ngay matidog iti agarup may sa pulgada ti agong mo. Ngagpaiso, nanang. Naggapgapwam nga min aya. Taapay akas tamot kan ti mapaspasamakan ka. Ijay pagadalan tinaggapak, nanang. Nanang, imatindog manon ti agarup may sa pulgada ti agong ko. Jesus, anak ko! Ano yan ti mapaspasamakan ka? Nagalasan ti lang ti anak talakay. Imatidog matan ti agong na. Panagkunag. Bunga ti kinaulbod nan ti kasya mapaspasamak kang kuana. Tunggal ngamin ada sa ludsudan ta kat agulbod. Umatidog iti agarup may sa pulgada ta agong na. Ngamnupod no ti isungbat na. Awan matikarkar na mapasamak. Kasta nga ta, Antonio. Kasta ti atap ko, bakit? Iso akasarita ka na imbag ni Pidong. Amuak no anya talaga tinapasamak kan kuana. Dito itinagkitaan mi itidayal na kay tatang. Itidayal diso. Anak ko, nasken nga agkid daw kay ti pamakawan. Iti kasta, agpakita da di alakay kat isubli na iti sigod ti langam. Tatang, Para kin ka daytoy, anak ko. amalakay. Pakawanan na kiti kinaulbod ko. Kasyan na kuma. Ikarek. Jakto na gululbod pa'y. Pangasim. Tay sublim ti sigod nga agong ko. Agpabawi ka kadin, iti madi nga aramid mo, Pidong. Kalat, anag parang tilakay. Isuday tatila kay ngay pagbagak, tatang. Ah, Tata, ikarek. Agbaliw akon. Pangasim, tadi na kundusahan pa'y. Kasyan na kuma. Ala, ikan ka iti may salaeng agundaway mo. Isublik iti sigod ti itsura ti agong mo. Ngamanipod ita. Tunggal agulbud ka. Umatidog ti agong mo. Ket saan ton nga agsublipay iti sigod. Napatgan nga rod tikid daw ni Pidong, ang maisubli iti sigod alanga ti agong na uping. Kat manipod mat idin, nagbaliwan, kat saanen anagulbud pay. Takaamak na ti imbaga ken kuana ti datdatlag alakay. Nga iti kanito nga agulbod, umatidog ti agong na, kat saanen ama isublipay. Bueno ubing, itan tinagibusan ti sarsarita tayo ita, nga insurat ni Ferdinand Feria.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mang panunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.